Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Rizko Ramadan dengan NIM 23086257. Pada video kali ini saya akan melakukan praktek mengajar dengan materi teknik lemparan pada permainan bola kasti. Baik, sebelumnya teknik melempar merupakan suatu teknik dasar yang sangat digunakan untuk dalam permainan bola kasti, yaitu untuk mengoper bola ke rekan tim agar berjalannya pertandingan dengan lancar. Baik, sebelum kita masuk dalam pemanasan, alangkah baiknya kita berdoa sesuai pilihan masing-masing. Doa mulai. Doa selesai. Baik, untuk selanjutnya kita masuk ke pemanasan terlebih dahulu.
Baik, selanjutnya kita akan memasuki permainan pemanasan. Sebelum itu, saya akan menjelaskan teknik cara melempar bola kasti terlebih dahulu, yaitu caranya dengan pandangan lurus ke depan, badan tegak lurus, dan salah satu kaki di depan dan satu kaki belakang, dan badan sedikit dimiringkan ke arah sasaran. Lalu pengenal bola yaitu bola digenggam dengan tidak terlalu kuat. Saat tangan diayunkan, badan tetap miring ke arah sasaran, dan saat bola akan dilempar ke depan, kaki yang di belakang juga ikut maju ke depan. Contohnya seperti ini. Nah, kurang lebih contohnya seperti itu. Baik, untuk permainan pemanasan kita ada 2 botol di sini sebagai sasaran, dan ada 4 kon di sana untuk melakukan lompat, zigzag maupun zigzag mundur. Nah, contoh melakukan pemanasan badannya contohnya seperti ini. Kurang lebih contohnya seperti itu. Mahasiswa harus bisa mengenakan target di sini, maka akan dianggap pemenangnya. Baik, sekarang kita masuk ke dalam pemanasan permainan.
baik. Setelah melakukan pemanasan permainan, kita sekarang akan memasuki materi inti, yaitu teknik melempar bola kasti. Sesuai yang dengan saya jelaskan seperti tadi, teknik tersebut sangat berguna untuk kelancaran permainan dan juga salah satu kunci untuk meraih kemenangan dalam permainan bola kasti. Nah, selanjutnya kita akan masuk ke dalam materi inti, yaitu pada materi inti pada saat ini kita akan melakukan lemparan mengenai sasaran dengan papan di atas. Lemparan yang dilakukan seperti teknik yang saya contohi seperti tadi, lemparan dengan benar dan akurat. Baik, mari kita lakukan. Nah, baik, saya contohi lagi cara melakukan teknik lemparan pada bola kasti. Yang pertama yaitu bola kasti digenggam dengan jari, tidak terlalu kuat, badan tegak, salah satu kaki di depan dan di belakang, badan agak miring ke arah sasaran. Saat tangan diayunkan ke depan, kaki yang di belakang juga ikut ke depan. Contohnya seperti ini. Nah, contohnya seperti itu. Sekarang silakan anak-anak melakukan teknik melempar tersebut dengan benar dan akurat. Nah, baik. Tadi kita sudah melakukan cara melempar dalam permainan bola kasti. Mungkin pembelajaran kita hari ini sampai di sini. Sebelum kita pulang, saya akan ada sedikit evaluasi untuk anak-anak semua. Sebelum itu, alangkah baiknya kita melakukan pendinginan.
menjelaskan tentang lapangan bola kasti. Yaitu lapangan bola kasti itu berbentuk persegi panjang dengan panjang 60 meter dan lebar 30 meter. Serta di dalam lapangan bola kasti itu terdapat 4 tempat. Yang pertama tempat untuk pemukul, yang kedua tempat untuk pelampung, dan yang ketiga ruang hinggap atau base untuk berhenti. Dan yang terakhir itu ruang bebas atau base terakhir, yang dimana pemain mulai berlari dari base tersebut dan balik lagi ke base tersebut. Nah, untuk ukuran tongkat pemukul bola kasti sekitar 50-60 cm yang terbuat dari kayu yang kuat. Nah, selanjutnya yang anak-anak kan tadi sudah melakukan teknik melempar bola kasti. Tapi ada beberapa dari anak-anak yang melakukannya dengan tidak benar, dan sebagian juga sudah ada yang benar. Baik, sekarang Bapak minta untuk 2 orang maju ke depan melakukan teknik yang benar dan salah. Yang pertama yaitu teknik yang benar. Badan tegak, salah satu kaki di depan dan belakang, badan sedikit miring. Badan sedikit miring terhadap sasaran, bola digenggam dengan jari dengan tidak terlalu kuat, dan saat kita melakukan lemparan, kaki juga ikut maju ke depan. Contohnya seperti ini. Nah, selanjutnya yaitu teknik yang salah. Tadi Bapak lihat anak-anak juga ada yang melakukan dengan kaki sejajar saat melempar, dan juga tangan diangkat dari belakang ke atas dan melempar. Itu termasuk teknik yang salah dalam permainan bola kasti. Baik, selanjutnya sebelum kita mengakhiri perkuliahan hari ini, Bapak akan melakukan pengambilan absen. Pertama itu Eeng, Aditya Triananda, Antal Freddy, Yoga Zafira, Wida Lesari. Nah, untuk selanjutnya yaitu sebelum kita mengakhiri perkuliahan hari ini, langkah baiknya kita bersyukur mulai. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.